Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ирыцҵоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи атәыла ауааԥсыреи реиԥыларақәа. Иахьа Гәылрыԥшь имҩаԥысыз аизараҿы дықәгылеит аҳәынҭқарра ахада. Ирылацәажәон ареспублика аҩныҵҟа политикатәи, асоциалтәи, аекономикатәи зҵаарақәа. Аиҳабыра рҟнытә аизара иалахәын аԥыза-министр Беслан Барцыц, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, азинхьчаратәи амчратәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Анхацәа аполитика рҽаларгалаӡом, аха уи иахылҿиаауа ацәажәарақәа даргьы ирныруеит. Убри азоуп амилаҭ рыҩныҵҟа аҽшаны аиҿагылара ҟамларц зырҭаху. Аизара аартуа Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәсазтәи адҵақәа 100%-к инарыцны ишынагӡаз, аҽаҩра аԥхасҭа шаиузгьы. Араион афинанстә цхыраара азыҟарҵон аҳәынҭқарра анапхгара. Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц азы Аҟәа аҭыԥ змаз ахҭысқәа дрылацәажәо Аслан Бараҭелиа иҳәеит, ақыҭақәа зегьы рҟны еиԥш, араионтә еизараҿгьы арҭ азҵаарақәа ирылацәажәаны алкаақәа шыҟарҵаз. Просьба была такая, обращение было ко всем лидерам, за которыми стоят люди. Дайте нам возможность использовать наше право выбирать. Все, кто сегодня хотят быть у власти, все будут выбираться народом. Они уверили нас, они все здесь находятся, мы можем поднять ещё раз, спросить как. Они уверены в том, что если кто-то придёт за голосами, только тот получит голоса, который свой путь проложил только в законном русле, не нарушая нашу Конституцию, не нарушая наш закон. Аԥсуа милаҭ рыбжьара иҟоу аимак агәҭынчымра рызцәырнагоит араион абыргцәа рхеилак иалоугьы. Уи аиҳабы Уанка Џьапуа иҳәеит, ари азҵаара изныкымкәа ишалацәажәаз, лкааны ишыҟарҵаз, амилаҭ еидкылатәуп уара-сара ҳәа еилых ҟамҵакәа. Ҳабацәа иаҳзынижьыз аҳәамҭақәа рацәаӡаны иҟоуп ҳара ҳаидгылатәы аҽыҟаҵара. Ҳаидымгылар иҳахьуа ҳәоуп уаҟа. Иаабозар, Нарҭаа дуқәа ирызкны иҳәоуп, Нарҭаа иахьагьы ишдуқәаз иҟазаарын абраҟа. Нарҭаа иахьагьы дыӷәӷәаӡаны адунеи аҿы ицәыӡуа иҟалон, аха еиҟьашьыцит. Изеилибамкааит, ран лҳақгьы аагылеит, лдоуҳагьы аагылеит, ианызааит уҳам. Абри адгьыл ҳзықәгылоу адоуҳа амоуп, аҳақ амоуп. Абри ҳара иҟаҳҵо ала, сацәшәоит сара, абри ҳсуверенитет ҳцәыӡыр ҳәа. Ари ӡыхьуп, ари аԥсыцқьа ахҭынҵоуп иара. Ажәлар реиҿажьра иазҿу аизара дуқәа, адунеи иқәгыланы аизара дуқәа ажәлар реиҿажьра иазҿу, аҽыжәибахра ҵакы змоу, ахатәы интерес ҵакы змоу, ашьаура ҵакы змоу, абри аанкылап. Абас ауп иҟарҵеит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба иқәгылараҿ дазааҭгылеит ашықәс иалагӡаны араион аҟны ирылшаз, ирылымшаз, амармалташьтә бтәқәеи амшцәгьеи аԥхасҭа маҷымкәа ишыҟарҵаз, ари аҭагылазаашьа арманшәаларазы аҳәынҭқарра ацхыраара шыҟанаҵаз. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Иаршба иҳәеит амилициа аусзуҩцәа аполитика ишалам, дара напынҵас ишрымоу аконституциа ирыднаҵо адҵақәа рынагӡара. Ааԥхьара ҟаиҵеит анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдкылара аԥырҟәҟәаараҿы аҭаацәагьы ацхыраара ҟарҵарц. Иара убасгьы иазгәеиҭеит, амҩа-транспорт машәырқәа рхыԥхьаӡара аизҳара зыхҟьо арыжәтә џьбара ыжәны аԥсҟы ахьырку шакәу. Аԥсны аиҳабыра Гәылрыԥшь араион афинанстә цхыраара азыҟарҵахьан изныкымкәа 2017 шықәса рзы. Урҭ хырхарҭас ирыман Кәыдры аӡиас аӡыршьҭра иҭымҵыртә аусқәа реиҿкаара, иара убасгьы нап аркуп аӡымҩангагақәа рышьҭаҵара, Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абарҭқәа ртәы иҳәеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. В течение 16-17 года, я вот прямо говорю, беспрецедентной суммой решением президента было направлено в Гульрипшский район. Те реки, которые долгие годы представляли большую угрозу, были серьёзной проблемой, тревожной проблемой для жителей района, они в большей части сняты. Это в сёлах Допикыт, Кацикыт, Пшап, Агудзера, Малый Кодор, все я их перечислять не буду. Я просто скажу лишь суммарно, только в этом году, в течение второго полугодия вот прошедшего года, более 40 миллионов рублей по решению президента была поставлена задача правительству перечислить эти деньги в бюджет района. И что немаловажно, прошу заметить, что силами гульрипшских предприятий, силами ваших местных предприятий эти работы были сделаны. И это тоже привело к увеличению бюджета, к тем платежам, которые гульрипшские предприятия заплатили в бюджет Гульрипшского района. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы аҩныҵҟа политикатәи, асоциалтәи, аекономикатәи зҵаарақәа дырзааҭгылеит. Хазы иаликааит аоппозициатә еиҿкаарақәеи апартиақәеи рхаҭарнакцәа аҩашаҽны иҟарҵаз аҳәамҭа. Ахәҭакахьала уаҟа иазгәаҭоуп, атәыла ахада ихала ԥхьатәара дцартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵатәуп ҳәа. Они будут создавать некие условия, при которых глава государства добровольно и досрочно уйдёт в отставку. Я хотел бы знать, какие они условия собираются создавать. У нас в Конституции об этих условиях не сказано. У нас в Конституции, в статье 64 чётко сказано, за что отрешают президента от должности. А о каких условиях идёт речь? То есть условия — это дестабилизация ситуации, создание определённых сложных процессов для нашего общества. Это деструктивная позиция. Это призыв к хаосу. Странно выглядели оппозиционеры, когда говорили о том, что нужно разрушить практически Конституцию, создать новую Конституцию. Извините меня, Владислав Григорьевич, наверное, который приложил значительные усилия вместе со своими соратниками для того, чтобы эта Конституция была бы основой нашего государства, то не господину Лолуа разрушать нашу Конституцию. Я могу привести примеры, как они активно пытались продвигать некие документы, может, подзабыли, могу напомнить. По поводу того же информационно-координационного центра, когда очень хотелось подписать некоторые документы, но им было запрещено это делать. Мною было запрещено. Потому что, не прочитав документы, не пройдя соответствующие экспертизы, обсуждения, ни один документ не должен быть подписан. Что касается вопросов перераспределения полномочий, о которых говорил Сергей Шамба. А кто мешал Сергею Шамба, находясь в парламенте, решать эти задачи? Но решали задачи другого свойства. Вопросы офшорных зон и всех остальных, как говорится, которые связаны в большей степени с некими экономическими интересами. И когда говорят они о том, что мы завтра всё приведём в движение, извините меня, они привели всё в движение, что стране сегодня приходится платить порядка 3 миллиардов долга. Если мы делаем такого рода заявления, то мы должны думать о завтрашнем дне, о будущем нашей страны. У нас практически сегодня есть шанс состояться. Войну легче пройти, чем строить государство в мирное время. И самое опасное, что очень многие в этот особенно мирный период времени стараются получить значительное количество возможностей. И они, к сожалению, получают иногда незаконным способом. Атәыла ахада даҽазныкгьы ааԥхьара ҟаиҵеит амилаҭ рҽеидыркыларц. Мы должны все вместе, бок о бок, создавать и строить эти возможности для нашего народа, не разделяя друг друга. Уверен в том, что у нас всё с вами получится, несмотря на все эти сложности и проблемы, которые есть. Аԥсны Ахада убасгьы рҭак ҟаиҵеит аизара иалахәыз хыԥхьаӡара рацәала рызҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи ауаҩы иԥсихика еилазго ахәшәқәеи рыҭира аԥырҟәҟәааразы Жәлар Реизараҿы иаԥҵоу акомиссиа аилацәажәара мҩаԥнагеит. Уи иалахәын Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, анаркотикатә маҭәашьарқәа рыларҵәареи рхархәареи ирҿагыланы ақәԥаразы азакәан аԥсахрақәа алагалатәуп, арҩашьыгатә маҭәашьарқәеи арыжәтә џьбареи зыдкыланы аԥсҟы зкыз ирықәҵоу ахараԥса акырынтә иацҵатәуп ҳәа азырыԥхьаӡеит аилацәажәараҿы. Акомиссиа ахантәаҩы Дмитри Дбар иазгәеиҭеит, аԥҭекақәа рҿы ауаҩы иԥсихика еилазго ахәшәқәа аҳақьым иҟынтәи ақьаад рыцымкәа ауааԥсыра раархәара азин рымхтәуп ҳәа. Мап анакәха, изҭиуа иганахьала ашьауӷатә ус хацырктәуп. Макьаназ акомиссиаҿы иаԥҵоу аусутә гәыԥ аилацәажәарақәа мҩаԥыргоит, анаҩс урҭ аԥсахрақәа азакәан иалагалахарц азы Жәлар Реизара адепутатцәа ахәаԥшразы ирыдгалахоит. Аҟәа ақалақь Ахадара иҟарҵаз ақәҵара инақәыршәан, зылшарақәа ԥку ауаа рыцхрааразы иаарласны Имам Шамиль имҩаду аҿы иҟоу ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ииагахоит ахархәаразы еиҳа иманшәалоу аҭыԥ ахь. Ус еиԥш аӡбамҭа рыдыркылеит зылшарақәа ԥку руаажәларратә хеидкыла ахаҭарнакцәа иҟарҵаз аҳәарала. Иара убасгьы ақалақьтә поликлиникақәа ҩба рҿы еиқәыргылахоит Аԥсны аҩныҵҟа зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра рнеиааира зманшәало ахаларҭақәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы Аҟәа ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа еиҿкаан Имам Шамил имҩаду аҟны иҟоу ахыбраҿы. Иҳәатәуп, зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра рхы иадырхәо аколиаскақәа уахь ихалартә аҭагылазаашьа шаԥҵамыз. Уи инаҷыдангьы абжьаларҭақәа ҭшәан. Аҟәа ақалақь ахадареи зылшарақәа ԥку руаажәларратә хеидкылеи аимадара рыбжьоуп. Ааигәа имҩаԥгаз асеминарқәа рҿы иалацәажәан Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа ишыҟам зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра рзы иманшәалоу аҭагылазаашьа. Асеминар иалахәыз ражәалагалақәа дрықәшаҳаҭхеит Аҟәа ақалақь ахада. Уи ашьҭахь иазыӡбан зыда ԥсыхәа ыҟам аҭыԥқәа рҿы зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра рнаиааиразы аҭагылазаашьақәа раԥҵара. Зегь раԥхьаӡа иӡбатәны иқәгылаз азҵаарақәа ируакхеит ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ахыбра еиҳа иманшәалоу ҭыԥ ахь аиагара. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, иахьазы ишалху аҭыԥ, мызқәак ирылагӡан иаҭаху аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшаны ари аусбарҭа уахь ишиагахо. Ишаҳаулак ирзаҳаԥшааит аҭыԥ. Уажәы асмета аҟаҵара иаҿуп, иаарласны, сгәы иаанагоит, мчыбжьык, жәамш рыҩныҵҟа ҳалагоит уа аремонт аҟаҵара. Ҩымз-хымз ихымгакәа, аҭыԥ ҿыц ахь иаҳгоит. Даара иманшәалоуп, акы ақалақь агәҭоуп иахьыҟоу, ҩба илаҟәуп аҭыԥ, анеишьа мариоуп. Адгәыр Ҳаразиа иазгәеиҭеит иара убасгьы ргәы ишҭоу ақалақь аполиклиникақәа ҩба рҿы зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра зырманшәало ахаларҭақәа шеиҿкаахо атәы. Иаҳҳәап, аполиклиникак аҿы иахьнеиуа ишырзыманшәалам, убра ишаҭаху апандусқәа, убысҟан ҳара иҳадаҳкылеит ақәҵара иҟаҳҵарц дара рзы апандусқәа, аха ашықәс анҵәамҭаз акәын азыҳәан, усҟан абиуџьет нҵәахьан, иҳалшаӡомызт, уажә ҳалагеит аҟаҵара, иаарласны абри жәамш рыҩныҵҟала иҟаҳҵоит. Зылшарақәа ԥку руаажәларратә хеидкыла ахантәаҩы Алхас Тхагәышев иҳәеит, Аҟәа ақалақь ахадареи дареи шеимадоу, иҿыцу хыбрақәак рыргылара ианалаго ргәаанагара ишазҵаауа, аха иахьатәи аамҭазы зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра рнаиааиразы иаԥҵоу алшарақәа маҷуп. Агәыӷра ыҟоуп аԥхьаҟагьы урҭ рырманшәаларазы Аҟәа ақалақь ахадара аусурақәа шымҩаԥнагало. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аҟны аус ауеит ахықәкытә программа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла ауааԥсыра ирымоуп алшара Урыстәылатәи амедицинатә усҳәарҭақәа рҿы аҳәынҭқарратә абиуџьет ала аҽыхәшәтәразы. Зыӡбахә ҳамоу апрограмма инақәыршәаны уа зҽызыхәшәтәу онкологиатә, агәы-шьадатә чымазарақәа зыхьуа роуп. 2016 шықәсазы Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рҿы ргәабзиара шьақәдыргылон 755-ҩык ҳтәылауаа, 2017 шықәсазы 600-ҩык. Уажәазы агәабзиарахьчара аминистрра ауалқәа ршәара иаҿуп. Общий переходящий. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра Урыстәылатәи амедицинатә усбарҭақәа рҿаԥхьа 2016-17 шықәсқәа рзы иақәу ауал 36 миллион мааҭ иреиҳаны иартәеит. Иахьатәи аамҭазы ирықәу ауалқәа рҟынтәи 7 миллионк рҟынӡа аԥара ршәахьеит. Жәабран мза иалагӡаны агәабзиарахьчара аминистрра руалқәа зегьы ршәарц ргәы иҭоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт иҭнажьит иналукааша аԥсуа ҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи аусзуҩ Аслан Ҭемшьыгә-иԥа Оҭырба ишәҟәы. Уи еиднакылоит автор иԥсы анҭаз акьыԥхь збаз иқәгыларақәеи иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь иҩнаҭаҿы иаарԥшу аматериалқәеи рыла. Аҭыжьымҭа шьақәгылоуп хыхәҭаки ацҵеи рыла. Актәи ахәҭа иагәылалеит Аслан Оҭырба асоветтәи апартиатәи форумқәа рҿы иқәгыларақәа, ихатәы архив аҟынтәи адокументқәа, еиуеиԥшым аамҭақәа рахь иаҵанакуа аҟазшьарбақәеи анысымҩақәеи. Аҩбатәи ахәҭаҿы иаарԥшуп Аслан Оҭырба иԥсҭазаареи иусуреи ирызку ҳаамҭазтәи ауаа ргәалашәарақәеи рыгәҭахәыцрақәеи. Ахԥатәи ахәҭа лызкуп Аслан Оҭырба иԥшәмаԥҳәыс Татиана Қәынџьариаԥҳа. Иара убас ацҵа лызкуп Аслан Оҭырба иԥҳа, афизика-техникатә наукақәа ркандидат Елена Оҭырба. Ашәҟәы рхы иадырхәар рылшоит аҭоурыхҭҵааҩцәа, аполитологцәа, астудентцәа, арҵаҩцәа, иара убас Аԥсны аҭоурых ҿыц иазҿлымҳау зегьы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла ашьыжь ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Уахынла 2-7, ҽынла 4-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.